Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqa wa saddada wa qaddar. Wa nas'aluhu taysira man ta'assar. ووعد بالمزيد لمن أعطي قليلا أو كثيرا فشكر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الميامين الغرر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين اللهم آمين. Alhamdulillah. Para kiai lan asatid, sesepuh bini sepuh ingkang dipun mulyakake Allah Subhanahu wa taala, perangkat desa serta hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakake ugi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kaula panjenengan tasih pinaringan kesempatan saking Allah. Insyaallah teng dalu menika lenggah kaula panjenengan, kempal kaula panjenengan angsal balesan sae saking Allah Subhanahu wa taala. Berkatipun nyi ageng jati, mugi-mugi kaula panjenengan angsal barokah, angsal nafahat saking Allah. Amin. Angsal rezeki halalan thayyiban. Amin. Rezeki ingkang kathah gampil. Amin. Ingkang madosipun lan insyaallah saged dipun beto tindak haji lan ziarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakake Allah Subhanahu wa taala, pun jan pinten. Lho niki kok ical setunggal. Pundi nek wong? Kula remen niku masyaallah, paling semangat. Paling semangat sinten nek wong asmanipun? Niku Mas napa Mbak niku? Mas nggih. Mas sinten? Mas Jami'. Mas Jami'. Masya Allah. Biasanya sing kaya ngono-ngono iku wali. Biasanya ngoten, biasanya ngoten. Mesti kok ganteng-ganteng kaya kula niki mboten wali biasanya. Sing ayu-ayu ini jarang dadi wali, sing ganteng-ganteng jarang dadi wali. Biasanya sing disio-sio kali tiyang niku lho cepet dadi wali. Tapi ampun kepengin dados wali. Kepengin dados wali harus siap ngapunten didoni wong. Siap angsal musibah, siap dijotak sak desa, niku wali. Dados nek saged boten kepengin dados wali, adapun wali niku hadiah saking Allah. Yang penting selamat donya akhirat. Niku sing sae niku. Kula badhe tangklet kalih ibu-ibu. Bu. Nah, berarti tasih semangat nggih. Semangat, Bu. Nggih. Kula badhe tangklet jenengan nek misal gadah mobil Innova niku remen napa mboten, Bu? Nah, kula kan tangklet. Misal contoh pengajian haul Nyageng Jati terakhir nanti misal enten pembagian hadiah. Sing iso jawab pertanyaan saking Hasan bin Zain angsal Innova misal contoh. Pertanyaane napa Ustaz?
Pertanyaannya adalah kapan saya mati? Nah, yang tahu enggak? Apa misal jenengan mati kapan pun? Insya Allah angsal Innova. Lah misal contoh nih jenengan angsal Innova niki remen no mboten? Remen. Gadah Innova tumbase nggih cash kontan mboten kredit. Wah, sugih blegedu tapi mboten selamat. Nembe medal saking griya pun nyerempet. Nembe kalih kilo pun nabrak mbah-mbah, masyaallah. Angsal 3 napa niku 3 kilo pun jegur jurang, masyaallah niki. Mboten selamat. Nggih kados mekaten ndek wau. Kados ndek wau kepengin dadi wali tapi mau diuji. Ya harus mau diuji, harus mau susah baru jadi wali. Yang penting itu selamat. Adapun wali ini hadiah saking Allah. Nek zaman sakniki kan kathah nek dikon tirakat moh nek tirakat karepe dhewe kadang gelem. Kowe lapa topo nek endi Gunung Kelut misal. Gurumu sapa? Ora ana guru-gurunan. Lho kadang ngoten. Dikon salat emoh gak wayahe dikon salat, gak wayahe salat malah salat 1000 rakaat, masyaallah. Yo kadang zaman sak menika niku ngoten. Benten kalih wali-wali Allah niku. Benten kalih aulia Allah. Nah, maka kaula panjenengan ting dalu menika niki angsal kesempatan sae saking Allah. Kesempatan sae mulai 7:30 jenengan mangetang piyambak. 7:30, 7:30, 10:30, niki 11:30. Saya tadi datang jam berapa, Ustaz? Nah, biasanya kiai datang langsung naik kan. Etok-etoke kan ngoten. Etok-etoke. Ini kiainya nunggu 2 jam. 2 jam apa berapa jam tadi? Ameh turu pekewo kan. Pun disiapke kamar kula Bu. Cuma kurang setunggal. Sayang ndak bawa istri saya. Dikon turu ya moh. Kon ngonconi supir moh. Nah niki subhanallah kesempatan saking Allah niki. Kepengen jadi wali harus capek dulu. Kepengen angsal barokah harus mau capek. Lah kesempatan dalu menika pun saya pun lesu boseni sekawan jam Bu jenengan teng mriki masyaallah. Iki tambah sekawan jam malih dadi wali jenengan. Wali kokon. Wali murid, wali nikah. Subhanallah. Pun boten usah panjang lebar niki kesempatan sae. Kita harus tahu kesempatan baik ya ada kesempatan jelek. Bedanya apa Ustaz? Ada kesempatan baik, enten kesempatan engkang awon. Bedanya begini Pak. Kesempatan saya niku kadang ngapunten setunggal mboseni. Kula badhe tanglet kalih grup rebana. Penerbang helikopter napa. Bosen mboten? Bosen mboten? Jenengan angsal ngeten mboten. Oh ben gak ketok syutingane. Angsal. Angsal. Bosen mboten? Ngapunten kadang kesempatan saya niku masyaallah. Ya kadang tidak mengharap apa-apa, sing penting ngaku lampah ganjaran barokah bismillah. Tapi kadang kesempatan saya niku mboten seni. Kadang ngoten. Setunggal. Nomor kalih kesempatan saya niku kadang nek pun ditinggal pun dangu balik malih niku males. Kaslan. Dados males. Amal saya niku amal baik kalau sudah ditinggal lama kadang mau kembali lagi itu koyo abot ngoten. Contoh ngeten, ben dinten istiqomah teng masjid musala.
pun kalih sasi, kalih wulan boten teng masjid musala. Alasan mungkin gerah, sakit, mungkin apalah masghul, ada kerjaan atau apa. 2 bulan tidak ke masjid musala, niku badhe balik melih teng masjid musala. Kowe nek ndi ae? Jare kancane ngoten. Kowe nek ndi ae? Anu, aku lara sikilku gak iso mlaku. Ayo wis waras nek masjid sik engko sik. Isin, kadang ngoten. Bekewuh. Kadang amal baik itu kalau sudah ditinggal lama badhe balik malih niku abot. Niku amal napa kesempatan sae. Nek kesempatan awon, kesempatan jelek Bu. Niku subhanallah mboten boseni. Saya mau tanya sama Mbak, jenengan megang HP kadang ngantos HP ini panas. Niku HP ini iso jerit niku. Wah, jerit niku HP niki subhanallah. Facebookan, internetan, WhatsAppan, chattingan, apa boleh? Twitteran, boleh? PM, boleh? Facebook, tinggal. Kalau saya tidak paham itu panganan nopo arti. Mboten ngertos. Saya tidak punya semua. Yang saya bisa cuma SMS kalih nelpon. Padahal pawaane ya pawaan internasional ya. Tapi ora iso Facebookan iki kula jujur masyaallah. Diken Facebookan iki ya kula mumet. Asal langsung ketemu saja. Jaluk kawin sisan ngoten. Bismillah. Nah niki subhanallah. Contoh malih amal awon niku kadang amal awon selain boten boseni kalau sudah ditinggal lama kangen badhe balik malih niku maksiat. Contoh ngeten. Contoh kula piyambak misal. Saya masuk pondok pesantren gangsal tahun boten angsal kundur. Setelah 5 tahun Kiai kula menyatakan ya Hasan sampean lulus mang kundur mang dakwah istilahnya nek riyen niku turun gunung dakwah dia dugi griya kula ningali TV niku nangis ya Allah bapak kula bingung lho ya Hasan delok TV kok nangis wah anakku dadi sip iki delok TV nangis berarti anakku wis dadi wong alim tenan iki wis dadi wali. Mboten ngoten Pak. Lha kok ngoten? Kula kangen kalih TV. Pun gangsal tahun kula mboten ningali TV lho, kadang ngoten. Kangen kalih setan kotak niki masyaallah. Gangsal tahun teng pondok pesantren mboten angsal nyepeng HP. Dugi griya niku masyaallah. Ben dalu tahajud masyaallah niku. Cah pondok ben dalu tahajud ya. Nggih, tahajud napa tahanyut? Tahajud tapi ndongane benten. Ya Allah, buka hati ibu, hatinya ibu dan bapak saya ya Allah. Semoga mereka mendapatkan rezeki yang luas, saged numbaske HP kula. Kadang ngoten subhanallah. Pun jangu ditinggal ke gangsal tahun kangen. Niku maksiat yang ngoten Bu, subhanallah. Tapi insyaallah piantun mriki insyaallah nggih kirang langkung lah ngoten. Kirang langkung sae ngoten. Kirang langkung sae. Nah, monggo hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyaake Allah Subhanahu wa taala. Kados sahibul fadilah Nyi Ageng Jati binti Syekh Abdurrahman Ki Ageng Selo. Beliau ini mendapatkan kedudukan di sisi Allah dados waliyah, dados tiyang ingkang sae, piantun ingkang luar biasa di sisi Allah dan di sisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggih susah riyen. Mboten langsung mek jegagi, langsung sugih mboten enten. Tahun kemarin tesih ngenten kasetnya mboten San? Kasetnya. Saya cerita apa? Ayo. Saya masih ingat.
tak elingno. Riyen niku kula nate ceriyos kalih dateng panjenengan enten tiyang Indonesia teng Arab gadah tanah. Terus wangsul teng Indonesia balik mriko malih tanahe badhe dipun sade malah pun ilang pun dibangun. Dikatakan oleh perangkat desa yang ada di sana di Arab sana mengatakan tanah yang jenengan pun ditumbas kalih tiang. Lah terus yaltrone pun sudah dijalankan, sekarang uangmu menjadi 1 triliun, langsung geledak mati. Subhanallah. Nek kula panjenengan langsung ngoten, ya sami rawon langsung padha ae. Kados tiyang niku. Tesih kemutan. Tesih kemutan. Masyaallah, berarti kirang langkung. Jadi kula panjenengan iki kirang langkung. Subhanallah. Susah riyen nembe dados tiyang sae. Nah, sahibul fadilah niki nyakeng jati niki subhanallah. Dijadikan wali oleh Allah. Dihauli. Coba jenengan Bu, mang pilih bapak-bapak jenengan mang apa? Jenengan mang pateni setunggal lagi. Jenengan pilih bapak-bapak jenengan mang pateni setunggal dihauli napa mboten? Padahal matinya mati syahid ya. Dihauli napa mboten? Napa enten ibu-ibu pas nglahirke bayine ibuke mati. Mati. Syahid napa mboten? Syahid akhirat niku. Dihauli napa mboten? Belum tentu dihauli. Paling-paling nyewu pun bar nyewu lali len ndongakno mbah Fatihah mbah mbohan niku. Tapi subhanallah sahibul fadilah dihauli insyaallah sampai yaumil qiyamah. Jangan dianggap Nyi Ageng Jati niki sedo, jangan dianggap cuma pindah tempat saja. Mboten enten kok wali sedo ning mboten enten. Oh Nabi Muhammad pun sedo, Nabi Muhammad itu di Madinah. Berarti imannya kurang, iman kita kurang. Nabi Muhammad tidak mati, pindah tempat saja. Mereka ahya, mereka hidup. Mereka hidup saged ningali kula panjenengan. Makanya kula panjenengan ziarah, tawasul, qabul hajatnya. Itu kalau mereka ndak hidup ndak bisa. Mereka hidup cuma pindah tempat saja. Wasilahnya Ageng Jati kula panjenengan dipun ijabahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Terus boten dados wali tiyang sae boten dihauli nek boten jembar atine. Nah niki nomor setunggal niki. Nek kula panjenengan niki, Bu. Jenengan sak desa niku pun pinten tiyang jenengan cothak, Bu? Ayo hitung. Anu saat tanggoku sing kiwa iku sing ngarep omah sing 40 niku. Wah, ampun anak 10 wong dijothak kabeh. Terus nek dijothak wong gak terima. Akhirnya apa? Santet. Santet. Wingi niku teng daerah Kayen enten tiyang disantet niku buang air dan muntah darah. Sing nyantet tanggane dhewe. Ponakane dhewe gara-gara atine sempit. Ting pati mriko Cak Wangi niku masyaallah. Ngapunten nek beol ghaid buang air besar niku ngedalke ulu napa? Ulu pitik. Apa enten orang buang air besar pipis kok ngedalke ulu pitik. Kenapa? Sempit hatinya, kepengen sukses pripun. Harus tiru dan menjadi seperti mereka orang-orang yang soleh. Karena jembar hati ini. Angsal masalah, tak masalah. Gampang sudah enten. Ngoten. Terus nomor 3, mboten dihauli, mboten dados tiyang sae, mboten selamat dunia akhirat nek mboten didik keluarganya dengan baik. Ngantos Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali
karramallahu wajhahu niku dawuh dhateng kaula panjenengan. Piyambake dawuh enten setunggal ayat Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara. Tak takoki nara dadi apa? Dadi apa? Maf'ulun bih ya, maf'ul ya. Apa itu maf'ul? I'rabe piye? Suwen Zat. Mungkin Pak Joni kan enten sate mboten? Enten sate, Bu? Mboten. Pun mboten usah dangu-dangu. Saya cuma sedikit mengupas sedikit ya. Apa yang harus kita lakukan di dunia ini supados dak ketang boten niru plek kados sahibul fadilah, tapi dak ketang kecipratan. Ya kan dawe ngoten. Dak ketang kecipratan nyenengke manahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad iki ben dinten ben detik nadrah teng kaula panjenengan, ningali kula panjenengan. Kula panjenengan iki piyantune sae masyaallah. Nabi Muhammad niku ayam guyu. Nek elek ya sedih Nabi Muhammad. Nek Nabi Muhammad sedih, Gusti Allah bakal ngamuk. Marah. Kecintaanku Habibi Muhammad, kekasihku, kalian sakitkan hati. Aja arep seneng urip mundunya akhirat. Gusti Allah ngamuk. Gusti Allah marah sama kita. Tapi nek Nabi Muhammad seneng remen datang kula panjenengan, tresno datang kula panjenengan, guyu mesem datang kula panjenengan, mboten usah kuwatir. Mboten usah kuwatir. Insyaallah napa kemawon saged jembar manahipun. Nah, Sayyidina Ali dawuh qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka. Maksudnya apa? Dikatakan oleh Sayyidina Ali, qala allimu anfusakum wa ahlikumul khaira. Ajarkan kepada diri kalian dan keluarga kalian ini al khaira, apa? Kebaikan. Dikan ngajari amalan ingkang sae. Dikan ngajari fikih, oh bagaimana wudunya. Sayyidina Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas dawuh datang kula panjenengan, iki sahabat sedanten Bu, iki sahabat iki. Dawuh datang kula panjenengan, faqihuhum wa 'allimuhum wa addibuhum. Diken ngajari pripun wudunya, bagaimana sholatnya. Nek kula panjenengan gadah anak, bapak-bapak punya istri, ibu-ibu punya anak, punya keluarga, bahkan pembantu rumah tangga. Jenengan gadah buruh Bu? Gadah buruh? Mboten. Kula mboten gadah Bu. Siapa yang mau daftar? Saya punya pondok perempuan, punya pondok laki. Yang mau daftar monggo ke Solo. Insyaallah menjadi orang-orang yang sebagaimana diharapkan oleh Nabi Muhammad begitu. Wa 'allimuhum diken ngajari, wa addibuhum diken didik. Oh masyaallah. Kadang ngajari wudu salat sampun, diken mondok sampun, kadang didik yang sulit. Nah didiknya bagaimana Ustaz? Ingkang jawab boten kula. Dawuh Nabi Muhammad, addibu auladakum ala thalathi khisalin. Nomor setunggal harus urut lho Bu. Boten saged nek boten urut. Nomor setunggal diken didik hubbi nabiyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tresno datang Nabi Muhammad. Kenapa Ustaz kok harus cinta dengan Nabi Muhammad, tidak cinta kepada Allah? Nek datang Allah niku insyaallah nek Islam pun boten usah dikengken pun cinta kali Allah. Lah wong salat nyembah Gusti Allah. Ziarah wali, ziarah nabi niku krana tresno kali Gusti Allah. Pun boten usah dikengken, tapi kalau cinta kepada Nabi Muhammad, sing penting ngikuti sunnah Nabi, ngapunten. Sunnah Nabi, hadis Nabi, amalipun Nabi niku boten
Boten sebab tapi akibat. Sebabnya napa? Krana kula panjenengan tresna maka mengamalkan yang namanya sunnah. Nek boten cinta dulu ndak bisa. Nomor setunggal Bu, diajarke putra-putri kula panjenengan badhe dados presiden monggo, kuliah monggo, ajarkan cinta kepada Nabi Muhammad. Lah pripun Ustaz? Ceritakan pripun sejarah Nabi. Ngoten. Ngapunten tiyang zaman sakmenika niki masyaallah. Pun boten gubris sinten Nabi Muhammad. Akhirnya apa? Anak-anaknya nggih ngoten bedugel-bedugel. Sing susah sinten? Ya kula panjenengan piyambak tiyang sepah. Hubbi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang nomor kalih hubbi ahli baitin Nabi. Tresno datang keluarga Nabi, sahabat Nabi. Cinta kepada sahabat ya harus cinta kepada keluarga, cinta kepada keluarga harus cinta kepada sahabat. Tidak boleh dua-duanya ditinggalkan, atau cuma satu saja tidak boleh, harus dua-duanya. Nomor 3 qiraatil Quran. Baca Quran nomor 3 ini. Baca Quran nomor 3. Kula ndek wau mirengake ceramahipun Kiai Haji Imron Jamil Jombang deh. Ngerti? Betul tepang Bu. Kiai Haji Imron Jamil. Iku piyambake maringi nasihat kuatah tiang maos Qur'ane sae, salate sae, tapi mboten tresna kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten tresna datang sahabat, mboten tresna datang keluarga Nabi. Kualik maos Quran nomor 3, tapi tidak boleh ditinggalkan, harus urut dan harus dilakukan semuanya, tiga-tiganya. Napa Nabi Muhammad ngoten? Nggih, Nabi Muhammad ngajarke. Diajarke kali Nabi Muhammad, ayo cinta kepada Allah dan cintai aku, kata Nabi. Nabi ngoten, nek kula panjenengan kan sombong, nek Mbak Nabi mboten sombong, diperintah kali Allah kok. Cintai Allah dan cintai aku. Cintai sahabatku dan cintai keluargaku, tiru. Baca Quran, hafalkan Quran, amalkan Quran. Niki perintah Nabi. Buktinya apa Ustaz? Ngapunten, riyen niku enten Sayyidina Hasan wal Husain. Sinten Sayyidina Hasan wal Husain, Pak? Wayahipun Nabi, cucunya Nabi Muhammad. Lah, Sayyidina Hasan wal Husain ini ningali setunggal tiang sepuh wudu'e kurang bener ngoten. Kirang bener. Ditingali, Masya Allah. Kok ada kurangnya ini wudu'nya? Sayyidina Hasan kali Sayyidina Husain tesih alit. Mbah, ngapunten Mbah, enten napa putu-putune Nabi? Ngapunten, kula badhe nyuwun ajar wudu kalih panjenengan. Niki didikane Nabi Muhammad. Nek kula panjenengan pripun? Mbah, wudu kok pecengir. Wudu kok kaya ngono. To mondok ora, Mbah? Wis topek mambu lemah, wuduke salah. Kadang ngoten. Niki boten kong didikan Nabi Muhammad. Didikan Nabi Muhammad niki. Mbah ngapunten kula nyuwun ajari wudu niku pripun. Nah pripun? Kula niki badhe wudu jenengan mang tingali. Nek salah jenengan ajari. Tegur salahke sing bener niku pripun. Terus Sayyidina Hasan wal Husain wudunya pelek sama dengan wudunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Dawuh Mbah nek wau, Masya Allah, sampean sedanten niki putu-putune Nabi, wudu'e jenengan sedanten niki persis wudu'nya Nabi Muhammad. Sing salah iku aku, ora kowe. Oh niki subhanallah. Niki didikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diken didik Bu. Ngapunten, nasihat omongan zaman sakniki pun mboten digugu Bu. Jenengan mang kandhani napa nasihati putrane panjenengan pun mboten digugu.
Mesti kerenteke anake iki make iki sak awak lambe kabeh. Kadang ngoten masyaallah. Make yo jengaren dina iki kok cerewet sak awak lambe kabeh. Mbah mangan apa ndek bengi iki. Kadang ngoten, kerenteke ngoten anake. Ngomong pun mboten digugu, harus mendidik dan maringi contoh. Le, orang tua ngerokok lho le ya. Orang tua ngerokok jeh cilik. Dosa ngerokok iku, ora iso mlebu neraka. Wong nek ngerokok iku matine ora bakal iso husnul khotimah nek durung tobat. Kacek sejam, le tulung tukok neraka le. Lho kadang ngoten subhanallah. Mendidik dan maringi contoh ngomong mboten digugu Bu. Lho kula yakin niki masyaallah saya ngomong ini jenengan mek ndeloki tok. Apik ya lah. Ngoten tok. Harus maringi contoh. Mendidik dan memberikan contoh. Nah, terus terakhir niki. Pun dalu be, pun jam pinten? Jam 00.200. Niku jam pinten ya? Jam 0. Jam 12. Terakhir. Boten saged kados sahibul fadilah Nyi Ageng. Selok Nyi Ageng Jati binti Kiai Ageng Abdurrahman Kiai Ageng Selo. Boten saged kados sahibul fadilah selamat dunia akhirat seneng adem ayem jembar manahipun. Nek boten kados dawuhipun Sayyidina Umar yang diambil dari ucapan Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumit. Piyambake sanjang anak niku gadah hak. Tiang sepah nggih gadah hak. Hake tiang sepah niku anak harus hormat, tunduk, mboten angsal anak niku ngomong kasar. Ndak boleh. Sak api-apike anak, sak sip-sipe anak mboten saged ngalahke tiyang sepah. Nek Gusti Allah niku, nek tiyang sepah niku redha pun mboten usah patus redhoke Gusti Allah, mesti redha Gusti Allah. Orang tuanya redha, mboten usah patus redhoke Gusti Allah. Gusti Allah mesti redha. Tapi kalau orang tua itu marah, anak durhaka sama orang tuanya, mboten usah patus ridhoe Gusti Allah. Pun patus katus napa kemawon Gusti Allah bakal tetep ngamuk. Kok sakit hati yang sepahe ngamuk? Durhaka dia dengan orang tuanya. Anak tetap harus bagaimanapun juga taat kepada orang tua, kecuali perintah elek. Pak tak mondok Pak ya nek endi nek pondoke Habib Hasan mondok memangan kerikil lho Pak. Ora usah mondok kuliah nek UNS. Dadi wong sing mondok delok iku lho tangga-tanggamu. Iku lho. Parno, Parni, Sukiem, lho. Ana Darlan iku mondok kabeh iku hafid Quran kabeh. Mangan apa saiki? Napa niku macul malah. Ana malah sing Darlan malah dadi maling malah maling pitik oh. Mondok niku. Nek mondoke koyo ngono iku ora iso mangan. Kuliah ae, sekolah sing tinggi. Nyambut damel entuk duwe akeh. Lho kadang ngoten. Nah nek perintah tiyang sepuh kados mekaten ampun diikuti tapi ditolak dengan baik. Aja malah dijotosi bapake. Ojo dijotosi bapaknya, tidak boleh, ditolak dengan baik. Anak juga punya hak, orang tua punya hak, anak juga punya hak. Apa hak anak yang harus dipenuhi oleh orang tuanya? Terakhir kisah terakhir, Sayyidina Umar niku pernah didatangi oleh satu bapak. Wahai Amirul Mukminin, Sayyidina Umar ngapunten, kula niki sedih, kula gadah putra niki Masya Allah.
balelo katanya. Mantun kalian tiang sepuhe Masya Allah. Nah kula niki pripun? Sebagai bapak sedih saya. Sayyidina Umar ngamuk sampai wajahnya ini merah. Kata Sayyidina Umar, beto mriki putrane panjenengan. Gawa rene saiki. Dipanggil. Niki Sayyidina Umar putra kula. Ditangklet kali Sayyidina Umar. Bocah, bener iki bapakmu. Leres. Bapak apa? Bapak kandung niki. Napa bener apa bener awakmu iki wani karo wong tuamu? Bener. Oh jujur iki. Jujur. Bener. Saya berani durhaka dengan orang tua saya. Ngamuk Sayyidina Umar. Loh kok iso? Tak boleh. Dalil keluar semua diamuk kali Sayyidina Umar. Dawuh bocah niku Sayyidina Umar ngapunten sekedap. Kula badhe bocori panjenengan. Bocori napa? Kula badhe tangklet saniki. Tangklet napa? Kalau orang tua punya hak, anak harus taat kepada orang tua. Apakah ada hak anak yang harus dipenuhi oleh orang tuanya? Ada. Tolong sebutkan. Disebut oleh Sayyidina Umar. 1, bapak itu harus milihke ibu sing apik kangge anak-anake sing dilahirke. Nomor 2, bapak ibu harus mendidik anak-anaknya dengan baik, ngajarke agama, mau sekolah kayak apa terserah, yang penting agama nomor 1. Terus didongake, disebat sedanten kali Sayyidina Umar. Napa niku kriteria? Dijawab kali anak dek wau, ngapunten wahai Sayyidina Umar. Jenengan sanjang bapak niku harus memilihkan ibu yang baik buat anak yang akan dilahirkan. Ngapunten, ibu kula niku kafir, kafirah, majusi, penyembah api, plus budak, wes kulite ireng koyok negro, Masya Allah niki. Ibu kula ngoten. Nah kalau ibuku koyok ngono lah anaknya koyok ngene aja kaget katanya. Ibu niku nomor setunggal nembe bapak. Nah, kalau ibunya bedugel ya anaknya bedugel. Nah, niki tugasnya jenengan Bu. Nggih, tugasnya jenengan. Tapi kalau ibu gadah putra soleh solehah yang senang bukan saya, yang senang bukan orang lain, jenengan piyambak remen. Bejan panjenengan sedo yang seneng jenengan. Wah anakku apik. Nek kula panjenengan sedo anake bedugel nangis. Nomor kalih dawuh bocah nek wau. Yang kedua, bapak ibu harus didik dengan baik. Bapak kula niki mboten nate didik kula. Diamuki tok aku iki. Lah ibuku lah apa meneh ibuku. Ibu saya kafir kok mau didik bagaimana? Kata Sayyidina Umar, genten ngamuk kalih bapak niki. Sing salah awakmu ora anakmu. Sampeyan ini sebelum hak anak engkau penuhi, engkau sudah merusak hakmu sendiri sebagai bapak. Engkau merusak engkau dirimu sendiri sampai anakmu ini durhaka kepada dirimu gara-gara sampean. Dak diajari sampai, dak diajari ibadah napa agama ingkang sae. Nah niki subhanallah. Dados kesempatan saya digunakake kanthi sae. Ngapunten kula panjenengan iki nek pengajian tebih-tebih kan kadang rawuh. Tapi subhanallah kondur saking pengajian kok podo-podo ae kok saged. Pengajian jenengan brukut-brukut Bu nggih. Brukut-brukut. Ah brukut-brukut. Brukut ta mboten Bu? Mboten. Brukut. Mungkin dugi griya wah langsung brundul. Kula nate pengajian Pak, Masya Allah. Kula ceramah, kula ndonga niku do nangis ibu-ibuke. Mbak-mbake do nangis. Lah kula bingung kok sing ndonga ora nangis. Kula niku ndonga mboten nangis. Sing midhangetaken niku nangis subhanallah. Wah, seneng saya alhamdulillah kabul niki. Jebule kobal-kobol.
bakdo pengajian teng ngajeng kula niku badhe kondur nyoplak kudung tuwin ngoten. Loh, Bu, sumuk Ustaz. Masya Allah. Lho teng ngajeng kula ngoten. Langsung lepas kudung. Sumuk Ustaz. Masya Allah. Jangan seperti itu. Nek saged kados sahibul fadilah kula panjenengan hadir hal mosok kundur hal mboten beto napa-napa. Eman-eman kundur saking hal beto akhlak, beto ilmu, saged ngajari anak suaminya atau istrinya, saged beto barokah kanthi saya. Insyaallah sekedhik menika saged nggugah manah kula piyambak lan panjenengan sedanten 5-10 menit kita buka session tanya jawab, monggo. Yang mau tanya ngacung, monggo. Tahun kemarin juga yang tanya jenengan, sekarang jenengan lagi. Ini tim sukses ini. Terima kasih Bapak. Betul, tahun kemarin saya yang bertanya. Dan pertanyaannya 2, alhamdulillah sampai saat ini saya nggak pernah akan lupakan. Dan Bapak hadir di sini juga usulan saya dalam rapat tim panitia, memang saya mengusulkan Bapak untuk hadir. Pertama, mungkin Bapak lupa nama saya Haddadi. Kalau orang Jawa katanya namanya jelek, tapi yang jelas saya bersyukur pada orang tua almarhum saya telah memberi nama yang sangat ideal bagi saya, karena itu maknanya adalah tukang besi. Sedangkan kebetulan saya di proyek juga tukang besi, tukang ikat besi. Dan kalau besi itu kalau dihikam kurang lebihnya adalah salah satu organ tubuh malaikat. Ini kan suatu kebanggaan. Begini Pak Habib, yang mau saya tanyakan, betulkah di era zaman Kanjeng Rasulullah SAW ada seorang sahabat memanggil jenayah, ditanyakan kepada sang Rasul, ini baik atau buruk? Oh baik, itu dibawa ke masjid, disolatin, itu orang tekun, orang betul-betul iman. Terus belakangnya lagi ada sahabat membawa jenayah juga. Ini gimana Kanjeng Rasul? Itu enggak pernah sholat, jangan dibawa ke masjid. Lah, pertanyaan saya, betulkah hal yang sedemikian ini? Mohon nanti dijelaskan. Yang kedua, yang berada di kehidupan kita bermasyarakat, pernah saya juga takziah. Kebetulan pas takziah itu pada salah satu daerah atau desa, sebelum disolati ada mukadimah seorang kiai minta kita sebagai saksi. Ditanyain, saya nopo awon, saya sampai 3 kali, sehingga terakhirnya insya Allah dengan kesaksian itu nanti jenayah masuk surga. Lah, yang ingin saya tanyakan, bagaimana seandainya ditanya seperti ini, saya tidak tahu persis kehidupan si jenayah tersebut. Kalau jelas tahu kehidupan si jenayah tersebut, orangnya tekun, rajin beribadah, rajin sholat, jelas kita siap menjadi saksi. Seandainya tidak tahu harus bagaimana, mohon dijelaskan. Yang terakhir Habib, hukum Islam, saya dilahirkan sejak kecil Islam dan yakin akan kebenaran Islam. Tapi ada satu yang saya ingin tanyakan, yaitu kenapa fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan? Sedangkan logikanya seandainya orang dibunuh mati, sudah orangnya dikubur, dia dapat dosa. Sedangkan kalau fitnah, kan kita masih saling ketemu, saling memaafkan. Tapi kenapa itu dibilang lebih kejam? Mohon penjelasan, dan sebelumnya kami mohon maaf seandainya ada kata kurang pas. Dan sekali lagi, saya adalah orang yang tidak bisa kalau tidak bertanya, walaupun dari sekolahan dari mana
karena pertanyaan itu tidak akan menghilangkan atau tidak akan melupakan keingatan saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faqir, saya mencoba menjawab dengan kemampuan kami. Ada kurang lebihnya mohon maaf, jenengan sakit tangklet malih, lebih lengkapnya kepada para kiai atau ustadz yang ada di daerah sini. Alhasil masalah kisah Nabi, ya, wallahu a'lam. Antara pertanyaan pertama dengan kedua saya jawab dengan satu jawaban. Dengan satu jawaban. Itu kan hubungannya dengan orang yang mati. Apakah dia Islam atau tidak? Bagaimana kalau ada orang yang tidak sholat sedangkan dia Islam? Nah, ini bagaimana ini? Kriterianya bagaimana? Begini, satu jawaban ada dua cabang jawaban di sini. Satu jawaban tapi mempunyai dua cabang jawaban. Jawabannya adalah alhasil yang dilakukan atau yang ada di zaman Rasulullah ini sebagai tarbiyah, sebagai pendidikan untuk kita. Tidak bisa kita makan mentah-mentah, tidak bisa. Makanya orang zaman sekarang itu ditanya oleh kiainya, niki engkang seda pripun? Saya nggih, saya. Wah, dene saya. Ada ngoten. Nah, ini bagaimana? Ini ada hikmahnya di sini. Ada hikmahnya. Setiap ada orang yang berziarah 40 atau lebih, 40 orang atau lebih, mendoakan orang yang meninggal. Nah, dilihat yang meninggal siapa? Kalau yang meninggal wali yang meninggal adalah Nyi Ageng Jati, kula panjenengan ziarah sedanten 1000 orang, maka 1000 orang yang ziarah atau menyolati tadi mendapatkan syafaat barokah dari orang yang meninggal. Tapi kalau yang meninggal biasa Islam dia, pokoknya selama dia Islam wajib untuk disolatkan, dimandikan, disolatkan, dikafankan, disolatkan dan dikuburkan, wajib selama dia Islam. Karena kalau ada orang mati dia Islam, orang sholat, saya Islam KTP ini lah, KTP-nya bagaimana? Islam, sudah tidak masalah, bisa jadi bukti. Adapun amalnya dia, urusannya dia dengan Allah. Maka kalau orang yang mati itu, orang yang wafat meninggal biasa-biasa saja, yang ziarah lebih dari 40 orang mendoakannya, insya Allah mendapatkan ampunan dari Allah. Dak ketang ampunannya seberapa tidak tahu, yang penting diampuni sama Allah. Hikmahnya di situ. Nah, yang terjadi di zaman Rasulullah ini menjadi satu pelajaran buat kita. Pelajaran buat kita. Artinya kula panjenengan boten angsal nyepelekke tiyang. Maksudnya apa Ustaz? Ting Solo niku enten, subhanallah. Bapake sedo. Pun di napa niku didusi, pun dikafanke, badhe dibopong, disolatke teng masjid. Anak kandungnya jerit, aja disolatno bapakku, masya Allah. Kaget sedanten. Loh, kenapa bapaknya tidak boleh disolatkan? Dia kan Islam, bapakku ora solat. Anak loh Bu, anak kandung lagi. Na'udzubillah min dzalik. Niki ampun ditiru niki. Niki jengene naminipun qalbus surrah, udele kuwale. Ha, masyaallah. Bahasa Arabe qalbus surrah. Nah, niki subhanallah. Nah, artinya apa jawabannya tadi itu? Makanya kiai-kiai itu mengatakan, "Saya nggih dak ketang abot ning jawab, saya apa? Tang gak dibayar saya." Kadang-kadang. Tapi karena kiainya ngomong begitu, saya
Saya. Dak ketang terpaksa kan dongo. Lesan ini seperti doa. Makanya ibu, bapak ndak boleh nyumpai anake. Le tukokno beras. Sik to Pak, Bu, kesel. Tukok beras ora? Kesel. Tukokno ora? Dongakno tabrakan lho. Jangan aja. Niki mandi niki. Sik to Bu, ngantuk. Turu terus kaya kebo ya dadi kebo tenan. Alias longa-longo bodoh dia. Kaya kebo. Nah niki seperti doa ini. Dak ketang terpaksa tapi saya karena subhanallah terpaksa doa apalagi 40 orang atau lebih. Jadi ada hikmahnya di situ, ada pelajarannya. Bahkan yang terjadi di zaman Nabi niku pelajaran kangge kula panjenengan. 2, 1 jawabannya tadi itu. Kurang lebih kirang langkung ngoten wallahu a'lam. Yang ketiga, kenapa fitnah lebih kejam daripada membunuh? Ngapunten. Tiang kalau membunuh belum tentu karena fitnah. Fitnah iki dak ketang sithik bisa menyebabkan pembunuhan. Riyen niku kula mbok menawi nate cerios teng mriki, mbok menawi jenengan kemutan, mbah kula sing sope. Riyen niku enten tiang jaler saleh masyaallah. Saleh masyaallah. Akhirnya dapat godaan. Dia masuk ke dalam satu lembahnya iblis, godaan iblis. Gara-gara ningali setunggal tiang kok sektimen, kowe iso sekti kondi. Kowe iso sekti kondi, gara-gara aku duwe dosa sing gedhe. Nek awakmu kan gak duwe dosa, aku iso sekti, iso sip ibadahku kuat niki karena kula niki gadah dosa sing gedhe. Nah terus pripun? Nah mangkane sampeyan iki ndang golek dosa sing gedhi yo masyaallah. Diken golek dosa. Kok nek sampeyan duwe dosa sing gedhi gampang. Mungkin ibadahe kalih Gusti Allah niki saged mantep ngoten. Nah terus pripun? Jenengan mateni tiyang. Moh, mateni wong iki moh aku. Pun ngeten mawon. Merkosa wong wedok. Wah, malah enak sih enak tapi dosa zina. Diken zina niki. Nah terus pun ngeten mawon. Sing ringan tapi medeni wong lagi Bu. Dosane dosa gedhi. Jenengan mang mendem mawon. Mau nek mendem, lho ora usah akeh. Mendem niku sing dosa niku mboten masalah mendeme. Khamernya niku lho, ciune, pak jenggote. Itu yang menyebabkan haram. Tidak harus banyak, sak julit mawon niku pun dosa gedhi haram najis niku. Oh ngoten nggih, pun sithik mawon. Subhanallah. Nah terus saya bisa mendapatkan khamr itu di mana? Teng mriko lho. Sing dodol ayu. Oh ngoten nggih, berangkat dia ke sana. Sampai sana minta saya mau beli sing anggur cap Bu jenggot enten mboten? Mboten enten Pak jenggot entene. Sing enak lho, sing enak. Whisky. Oh ya, harganya berapa? Sekian dibayar. Lah mboten nate nenggak ciu khamer dianggap banyu putih. Langsung buka glegek glek dianggap sprit. Glek. Enak aja boleh tuku neh. Glek. Enak aja boleh akhirnya mabuk. Lah mabuk ampun beruwet niki. Dak ampun beruwet ta. Ningali wedok ayu. Waduh mubazir ya kan ngoten. Akhirnya diperkosa. Jeret-jeret wedi nek enten tiyang niku. Akhirnya dipateni. Melarikan diri enten tiyang ngertos difitnah. Dituduh. Ya kan dituduh dia telah begini dan begitu, akhirnya dibunuh. Nah ini subhanallah, fitnah termasuk ini. Fitnah itu bukan berarti
Difitnah tiang tok boten. Fitnah itu orang itu wong elek padahal apik. Bukan itu saja. Nah, apa saja saya tidak hafal. Wala taftinna ba'dahu. Doa itu saja. Nah, doa mayat itu. Itu rakaat keberapa itu? Kok rakaat? Takbir keberapa? 3 apa 4? Ya. Aku rapal, saya ngapal Ustaz. Itu doanya dari sholat jenazah saja. Ya, sholat jenazah. Sholat jenazah ini pinten rakaat, Bu? Pinten rakaat? Ya didelok nek dosane sithik patang takbir, nek dosane akeh patang rakaat kan ngoten. Nah niki subhanallah. Anak kula panjenengan iki termasuk fitnah. Kadang gara-gara anak bapak kali ibu tukaran. Niku fitnah termasuk. Terakhir jawaban yang ketiga, wingi kula ningali TV. Ningali TV bapak bojo lanang apa niku nyelurit teng Madura niku, medunten mereka. Nyelurit istrinya gara-gara masalah sepele. Fitnah termasuk. Gara-gara masalah sepele kena fitnah bojone dicelurit dhewe, ya putul mati. Nah celurit. Ana sing kebal mboten mriki. Sing kebal ngacung tak celurit. Nah, makanya zaman saat ini wah aku menteles kebal rene tak celurit. Tapi aku sing nyelurit to ya, mboten tiyang sanes lho, kula sing nyelurit. Nah niki ngapunten wallahu alam. Fitnah lebih kejam daripada membunuh. Kalau membunuh belum tentu karena fitnah, tapi karena fitnah bisa menyebabkan pembunuhan. Dalam Al-Quran itu fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Fitnah. Jenengan SMS-an kalih tiang estri, bukan istrinya, masih haram, bukan halal, pacaran itu fitnah termasuk. Fitnah. Sampai terjadi fitnah yang paling hebat adalah drum band. Nah ini drum band ini. Belum waktunya nikah drum band akhirnya. Drum band. Dituntut malah melayu nek Sumatera. Kadang ngoten subhanallah. Itu fitnah termasuk. Akhirnya apa? Terjadi pembunuhan. Wallahu alam begitu. Ada yang mau tanya lagi silahkan Bu. Cepi Pak. Nggih. Saya mau tanya. Iya. Mana? Oh iya. Sekarang pada zaman teknologi yang canggih, ada seorang anak perempuan berdomisili di Kecamatan Pulau Kulon. Orang tuanya bertempat di Jakarta. Kebetulan dia mau nikah. Waktu nikah itu orang tuanya tidak bisa datang, sahkah pernikahan yang lewat HP? Walinya menjawab kepada naibnya itu dengan HP itu bagaimana, sah atau tidak? Nah, terima kasih, bagus. Ampun angel-angel Pak. Pripun Zat jawabannya Zat? Sah apa ndak Zat? Sah mboten? Sah. Sah, sah, sah. Diprakteknya, praktek. Begini, wali nikah seorang perempuan wajib yang pertama kali adalah ayah kandungnya. Sekarang zahirnya ayah kandung, tapi sebetulnya dia bukan ayahnya. Maaf, hasil anak zina. Yang menzinai ayahnya. Terus dinikahkan, bapaknya siapa? Ya bapaknya dia, tapi bapaknya ini tidak bisa menjadi wali nikahnya. Wali nikahnya siapa? Wali hakim. Tapi kalau yang ditanyakan ini adalah wali nikah yang sah asli. Bapaknya di Amerika, di Jakarta tadi ya. Di Jakarta,
anaknya di Pulau Kulon mau nikah, bagaimana ini? Boleh tidak lewat suara atau lewat tulisan? Hukumnya boleh dan sah-sah saja. Sah-sah saja hukumnya. Ngwangi speaker gitu. Saya nikahkan Anda, wahai Suparto binti Suparti, dengan anak saya yang bernama Suparni binti Supeno, dengan mas kawin 100 rupiah dibayar tunai. Dijawab sama anaknya, saya terima nikahnya dengan mas kawin sekian dibayar tunai. Sah. Boleh enggak? Boleh. Dalam hukum fikih boleh itu. Yang dari pondok bisa dilihat di dalam kitab I'anatul Talibin. Di situ ada ya. Hukumnya boleh. Nah, sekarang kawin nari itu apa kawin nari? Yang penting pindah dari Pulau Kelon tidak disetujui, saya ke Solo nikah di Solo. Yang penting kan sudah pindah daerah, ada syarat-syaratnya itu. Ada syarat-syaratnya, tidak saya jawab sekarang, ketahuan. Ya. Wallahu a'lam, kirang langkung ngoten. Nggih, menawi salah saya dibetulkan. Niki jenengan tangklet napa ngetes. Kalau saya salah Pak Yai ya, tolong dibetulkan loh ya. Saya di sini ya etok-etoknya Habib kan ngoten. Kalau Habib ya tetap Habib, namanya Kiai bisa berubah, Ustadz bisa berubah. Ada yang mau tanya lagi? Monggo, silahkan. Terus kiat Bu, monggo ingkang badhe kundur monggo. Jenengan mboten kundur malah sing susah kula. Lah ketok isih kuat tak kula susah. Jenengan kundur niku kula seneng ndang bar. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Baharudin dari Guntur Demak. Naam. Kelahiran sini. Bib, kita sering dengar keterangan dari para kiai bahwa barang siapa yang pada akhir hayatnya mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga. Yang saya tanyakan, bagaimana caranya agar kita bisa menancapkan kalimat tersebut dalam hati sehingga bisa membantu besok ketika ajal kita datang kita bisa melafalkan kalimat tersebut, karena itulah sebenarnya tujuan hidup. Yang kedua, minta ijazah cara melafalkan kalimat la ilaha illallah dengan tata cara menggelengkan kepala secara benar. Dan yang ketiga, Bib, saya minta doa agar jalan desa saya Jati ini cepat dapat jatah cor. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing badhe ngecor ngacung. Alhamdulillah, Mang Kuntur Bu, mboten napa-napa. Pun anggap saja majelis sudah selesai, tapi syutingnya jangan dimatikan. Tetap syuting saya. Saya masih ngomong. Yang pertama apa tadi? Kalimat la ilaha illallah. Terjun dari atas gedung. Terjun ya, wah bunuh diri. La ilaha illallah. Buak. Niki kinten-kinten pripun? Hadis Nabi, al-mar'u yamutu ala ma'asha alaih. Orang itu akan mati berdasarkan kebiasaannya. Kalau kebiasaannya tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah, amale awon, ya matinya belum tentu. Kangelan lah. Kangelan. Biasanya orang itu mengucapkan la ilaha illallah kalau sebelum matinya dia terbiasa berbuat baik. Yang kedua, ijazah la ilaha illallah. Cara geleng, wallahu alam, tapi yang saya tahu begini. Apa? La ilaha apa itu? La ilaha illallah begitu. Ilnya di sini. Gitu. Apa? La ilaha illallah. Allahnya di sini bukan ilnya. Allahnya di hati gitu. La
ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahnya diluk lagi begitu. Itu yang pernah saya dapatkan begitu. Yang saya pernah dapat di situ. Yang ketiga, cor. Yang mau ngecor siapa? Saya mau urun sekarang. Nah, tak mulai, sing urun saya dulu. Yang urun saya dulu. Tadi saya dikasih amplop sama orang Purwodadi, belum saya buka. Saya enggak tahu isinya. Ini saya etok-etoke niru Gus Dur, etok-etoke. Gus Dur kan nate diparingi amplop kalih tiang. Terus enten tiang ngemis dipendet malih kalih Gus Dur, muridnya bingung. Gus, amplop lho Gus. Nah, terus jenengan tingali. Nah, terus Gus Dur lucu ngoten. Dan niku nek isine kathah, lah terus. Ora urusanku, nek urung tak buka, urung mlebu wetengku, durung rezekiku, berarti iki mboten rezeki kula niki, rezekine tiyang ngemis. Nah sakniki niki rezekine cor-coran. Saya enggak tahu isinya loh ya. Sumpah saya enggak tahu isinya. Saya enggak tahu isinya berapa, saya dikasih orang Purwodadi. Ya tadi rumah makan Sukarasa itu ngasih saya tadi. Itu wallahu alam isinya berapa? Etok-etoke nggih, etok-etoke niru Gus Dur lan etok-etoke ya nggo ngecor lah. Niki napa ya? Namine napa? Pancingan. Nah, ngono pancingan. Wallahu a'lam. Mbok menawi cekap nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa terakhir ala niyatus salihah bisirril Fatihah. Ini sebagai perwakilan dari Habib Hasan bin Zain Al Idrus, pemberiannya saya terima dan semoga awalan ini bisa berkah dan melebar sehingga apa yang diinginkan oleh Sa'il tadi terwujud, amin ya rabbal alamin. Amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sampun paripurna matur sing ate cara pangasing dalem nika. Mugi-mugi maidho hasanah saking Habib. Sakit kita berkah manfaat fitini wa dunya hatta akhirat matang kita sedaya amin Allahumma amin. Akhiripun matur nuwun bila taufiq hidayah wa ridwanillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.